Nos team ta Synergy Volleyball Aruba. Esaki ta nos A-klas cu a sali campeon di Aruba e aña aki di 2025 y nos ta bayendo un trip pa Hulanda. E trip ta un trip di orientacion pa nos tin par di hungador cu ta cla pa bay echt the next level. Dus nos ta bay topa cu un Eredivisie team di Hulanda cu nos ta bay train cu nan pa un siman largo. Si, esaki ta prome bia, manera bo por imagina bo, Hulanda ta un poco leu. Ta costa na euro, un poco costoso, pero mi tin cu bisa nos a haya basta par di ayudo di companianan priva, tambe di Minister di Turismo, cu echt support e idea aki. Y tambe e manera mi hopi hende priva, companianan y tambe familiaresnan cu tin a paga pa nan yiu, dus nos a echt scharrel tur cos hunto pa nos por yega na e fondonan pa nos por bay. Y ta boso proximo competicion? Bon, tambe tin un campeonato aña aki, pero loke nos kier echt un focus riba e parti internacional tambe. So, claro, bon, un biaha e team sali campeon, nos ripara cu nan ta hungando hopi bon, dus nos tin cu cuminsa haci mas wega pafo di Aruba. So, esey ta e unico manera pa desaroya, competi, bira miho, paso bo keda competi na Aruba so, logicamente, bo no ta sigui bay dilanti. Dus esey ta locual Synergy ta purba di haci, habri caminda pa hungador pa bay hunga mas internacional. Nos ta exactamente 10 hungador y 3 di directiva, coach, pero 10 hungador ta bayendo. Nos tin 3 caba cu ta aya nan, cu bay cu bursario nan, dus nan ta bay studia nan, pero nan ta kier bay parti di e team. Dus nan ta join nos mañan pa nos bay competencia of e training ta bay ta na Huizen. Dus nan tambe topa cu nos na Schiphol, anto nos tur hunto ta bay Huizen y ora pa full siman. Sí, en Holanda es primera vez que vamos a tener, yo como coach, primera vez que voy a viajar a Holanda con un equipo, en este caso con Synergy Volley Aruba. Bueno, no, yo como coach tengo alrededor de 5 años como coach de voleibol. Sí, yo soy coach en Venezuela, tengo una experiencia de allá, soy certificado a nivel internacional por la Federación Internacional de Voleibol para entrenar equipos de cancha en lo que llamamos indoor. Cuéntame un poquito del equipo, ¿cómo lo ves? Bueno, nosotros tenemos un proyecto de Synergy aproximadamente desde febrero y sí hemos visto una evolución muy buena en los jugadores, que han subido su nivel de juego. Hemos venido trabajando desde febrero hasta ahora, quedamos campeones del Campeonato Nacional de Aruba en las categorías U19 y A-Class masculino. Y sí, la razón por qué queremos viajar es también para darle la oportunidad que ellos puedan subir su nivel de juego. Entonces es un challenge que ellos tienen para poder demostrar lo que hemos entrenado desde febrero hasta ahorita. Yo como entrenador estoy muy satisfecho por el trabajo que ellos están haciendo y por la evolución que hemos visto en ellos. Han mejorado mucho como jugadores.